Хӕцӕнгарзӕй ӕхсын ӕмӕ тактикон цӕттӕдзинад. Цӕгат Ирыстоны Тарскӕйы полигоны райдыдтой Уӕрӕсе ӕмӕ Алжиры иумӕйаг ӕфсӕддон ахуыртӕ. Сӕ арӕхстдзинад дзы равдисдзысты 160 службӕгӕнӕджы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Сӕрмагонд мадзалы архайынц Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕмӕ Алжиры националон адӕмон ӕфсады минӕвӕрттӕ. Кӕрӕдзийӕн зӕгъынц ӕгас цӕуай. Дыууӕ бӕстӕйы хсӕн иумӕйаг ахуыртӕ цӕуынц фыццаг хатт. Ӕфсӕддонты цур раныхас кодта фӕндзайӕстӕм ӕфсады командыгӕнӕг инӕлар-майор Михаил Зусько. Зӕрдӕ бавӕрдта, полигонты ӕмархайды фӕрцы дыууӕ ӕфсады хсӕн ӕмгуыстад кӕй фӕхъӕддыхдӕр уыдзӕн, уымӕй. Службӕгӕнджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. На данных учениях спланировано совместное проведение занятий по основным предметам боевой подготовки, огневая подготовка, тактическая, инженерная, а также спланирован ряд тактических занятий, и финалом проведения этих сборов, этого сбора будет проведение совместных тактических учений на территории нашего полигона. Ӕфсӕддон ахуырты архайдзысты хӕстон ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 40 иуӕджы. Дыууӕ ӕфсадӕй дзы сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты 160 салдаты. 60 адӕймаджы Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕн дӕлхайӕдтӕй ӕмӕ 60 адӕймаджы Алжиры ӕфсады иугондтӕй. Совместные учения проходят для того, чтобы обменяться опытом, укрепить международное военное сотрудничество между Россией и Алжиром и, конечно, повысить уровень навыков наших подразделений. Программа учений включает в себя как боевую, так и тактическую подготовку. Ахуыртӕ цӕудзысты 11 октябры онг. Фидӕны та ӕппӕтадӕмон ахуырты бацархайыны фадат. Уым фенӕн уыдзӕн Абхазийы, Хуссар Ирыстоны, Арменийы, Казахстан, Пакистан ӕмӕ Египеты ӕфсӕддон тыхты арӕхстдзинад. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.